Peb los txog rau no peb kuj los saib lawv ib lub lab lawv muag xauv nyiaj thib ob. Yeej kim kawg kawg. Wb tsis nqa los ne. Nws kuj muag raws li xauv nyiaj thib ob ntau kawg thiab na, nws kuj muaj thiab tej siv lauj, pawg qav laug no thiab. Yog leej twg tau los txog no kuj los pab lawv yuav thiab na. Lawv kuj muaj ntau yam, lawv muaj qhwv ntsej, qhwv ntsej thib ob, los nrau tej kauj tooj npab, tswb, kib, raws li xauv. Lawv kuj muaj siv ntau yam ob peb yam thiab na, los txog no los tsom ib lwm no sawv daws saib. 700 nyiaj Thaib ces nws twb raug li 20 tawm dollar thiab os. 700 nyiaj Thaib ces nyiaj Meskas yog 20 tawm dollar. 20 tawm dollar thiab. Tim peb lawv muaj ib co lawv kuj muag tus nqi 20 dollar tej ntawd. Ub, lawv muaj xauv ntau kawg nkaus hauv no li, ob peb ka tham nkaus li lauj. Cov tawv nyob ntawm no yog tas nyiam los li mam tas muab tshub kiag ob tug ntawd los ob tug hnub no. Xauv, xauv ncai, xauv. Kauj tooj, tooj npab taub hau nab los muaj li. Los saib uas. Los saib xauv no na. Qab no ces los txog no ces sab sab ces los nyob no xwb lauj, zaum lawm rooj no. Pab me nyuam tub hluas no nyob no na.